Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله إني لا أصوم إلا الشهر لا أزيد عليه ولا أصلي إلا الخمس ولا أزيد عليها وليس لله في مالي صدقة ولا حج ولا تطوع aina ana idza mittu. Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: na'am ma'i idza hafizta qalbaka min asnain al-ghillu wal hasad wa lisanaka min asnain al-ghaibati wal kadhibi wa 'ainayka minan asnain an-nadhari ila ma harrama Allah wa an tasdari bihima musliman dakhalta ma'il jannata ala rahatain hataini. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina waffiqna ila siratal mustaqim wa 'afina wa'fu 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di subuh Ramadan yang ke-11 ini. Hari ini haul Ummul Mukminin lah, Sayyidah Khadijah. Jadi banyak hari ini acara buka puasa langsung baca manaqib Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Di antara fadilah keutamaan bila baca manaqib itu tepat di haul sidin, kan di antara fadilahnya itu diberikan oleh Allah Ta'ala kekayaan, kesugihan, artinya parajakian dah. Itu berkat Ummul Mukminin. Apalagi misalnya kalau nyembelih kambing, ya kah? Nyembelih kambing, dibagi-bagi kambingnya agan dimakan agan buka puasa kah? Ya kah? Pahalanya dihadiahkan kepada Ummul Mukminin. Itu insya Allah itu amalan para jakian. Di Masjid Ulun tuh setiap tahun bang, ibu-ibunya nyembelih kambing. Makanya ulun kada kau mana-mana
Jadi biar orang minta di mana kah dakwah masjid Tupang. Jadi jadi ibu-ibu di situ setiap tahun ngatakan guru jangan kemana-mana pian, kecuali pian habis umur hanya kami ganti. Ya aku ngaring kontrak seumur hidup tuh. Masya Allah. Dan kita inilah diberikan oleh Allah Ta'ala rezeki yang banyak, lagi halal, lagi berkah. Ngambil tafaul pesugihan ummul mukminin, karena memang dalam manakibnya itu ada yang mengatakan pada ketika Sidin masih hidup itu separuh kekayaan Makkah itu, ya ampun, ummul mukminin tuh. Ini sugih benar. Sugihnya itu karena Sidin dapat warisan dari suami Sidin yang kedua. Jadi ummul mukminin itu belaki pertama meninggal, belaki pulang yang kedua. Nah belaki yang kedua ini yang sugih bener tuh. Cuma kalau ingat ngaran Sidin yang laki yang kedua tuh. Nah jadi Sidin mewakili anak mewarisi harta daripada suami Sidin yang meninggal dunia. Nah makanya Sidin yang kada kawat ditinggalkan teh jasa-jasa Sidin Rasulullah itu karena Sidin membela dakwah Rasulullah dengan harta. Ya bagus orang sugih itu kayak itu aja. Rabi pang baca manakibnya tuh, bibu pasta, ya kah? Jadi menhendak surga kayak ummul mukminin, nabakti kayak Sayyidah Khadijah, Sayyidah Bahari tang, anu Siti Khadijah Bahari pang tuh lah. Tahu Khadijah wah ini. Dan naik bini kita kayak itu ya lah. Sidin itu kada pernah mengambil hati, kada pernah. Apapun yang dikerjakan oleh Nabi itu kada pernah mengambil hati. Nabi itu kan katuju berkhalwat di Gua Hira. Hobi Nabi itu katuju beribadah. Di Gua Hira Sidin beribadah. Setiap hari ummul mukminin tuh mengantari makanan. Pian yang pernah naik haji, pernah umrah, tahu tuh kayak apa jauhnya menuju ke Gua Hira tuh. Jauh. Saban hari membawa makanan. Hagan Rasulullah. Dimakan Nabi kah? Kadakah bonsi hadiahnya tuh? Hadijah kada pernah mengambil hati. Masih sering lu sampaikan ibu-ibu, kalau kita sudah ikhlas karena Allah, jangan lagi mengharap pujian dari orang. Kalau orang menghargai lawan kita, laki menghargai lawan kita, alhamdulillah memang harus dihargai. Bini tuhuk sudah menyiapkan sahur. Uyuh dainya bangun kasihan. Tugin pusing dah mikir akan menu. Kadang-kadang lakian ini minta nyamannya aja. Ketinggal pinapolomo sedikit lah. Hendak nyamannya aja, digarak langsung bangun aja, langsung duduk aja. Bini yang kasihan. Bini ini sebutin aja, minta hargai, yang diolah tuh dimakan. Yang tapi banyak pandir, ya kah? Tapi jar ulun babinian pian siap-siap aja, pian begawi di rumah tangga tuh ikhlas karena Allah. Dihargai laki kah, kada kah kita tuh, apa-apa. Memang seharusnya dihargai. Apapun disuruh laki misalnya bersyukur rajal Allah Ta'ala. Biar misalnya iwak karing aja, ada iwak karing, kapal iwak karing ya guru. Kapal iwak karing disuruh nasi, kecap, ya kan? Kenapa jadi iwak karing umanya? Sudah tahu aja aku darah tinggi. Wajar yang bini ngintu aja yang ada.
Untung juga ada kepala iwak karing. Untung juga ada kecap. Untung juga ada nasi. Laki yang baik itu menghargai lawan bini. Tapi bini juga harus paham, tidak semua laki-laki bersalah padamu. Wah, itu lain. Kada beratan laki pina paham. Ada aja memang laki itu katuju batatagih aja. Tapi kada tahu kemampuan diri. Bari duit kada, ya kah? Becari kada, tagihan macam-macam, ya kah? Katuju pulang mahima apa namanya tah? Membihau lawan bini. Bah mun kaya ini dapat laki kayak papang, sabar ay, ya kah? Memang kalau kayak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah itu memang sangat menghargai lawan bini. Nabi itu baca aja pen riwayatnya, Sidin memang sangat menghormati lawan bini. Orang yang paling menyayangi lawan bini itu ya Rasulullah. Sering ulun sampaikan adalah bini itu jago dihargai, disayangi, jangan terlalu dibebani. Sian binian nya uyuh Pak, sian nya. Dibantu-bantu bini tah, dibantu-bantu. Kesadaran kita aja dibantu bini itu. Bini kada boleh nyuruh laki. Pin boy kada boleh nyuruh laki itu pin ketulahan. Kada boleh. Bah. Sapo? Nah, nyuruh itu. Kada boleh. Bah. Tetapas. Nah, iya menjelaki ini. Aku pulang udah tapas. Bah. Makani anak. Aku pulang dia laki, mentang-mentang aku ini kada begawi, ya kah? Cuma laki bila bulan puasa ini pindah tarajin memakani anak, pindah tarajin. Bila bulan Ramadan pindah bini aja, bila bulan Ramadan nih aku aja laki makani anak. Kenapa aja yang bini pindah bulan Ramadan katujuh makani anak diintipakan. Sekalinya 2 suap anak, abahnya sesuap. Menyerawen. Lah. Engkau itu dibantu bini itu, ya kah? Bantu bini itu. Apakah bisa sapu kah? Ya kah? Bini bertapas, laki berdadai. Bah, ya jatuh harkat martabat aku. Kadanya kah itu, Bang? Ya kah? Aku nih ketua KPO. Mah biasanya. Supan kena ketahuan orang, masa jurang laki ba menggawi-gawian binian, kada, malahan itu memuliakan kita. Kenapa? Yang dituruti itu Rasulullah. Menggawian bini pin kada dibantui, yang bini itu kasihan orangnya, maiyon garing, ya kan? Nah ini jago kebanyakan yang binian tuh di panjang umur tuh napa bebannya terlalu berat. Ya kan? Melawan sayang non bini itu misalnya adalah seorang berduit, nyintai banyak disuruh begawi, cara kan membantu, ya kan? Nah, jadi bini itu bebengkeng kayak di kamar, siap, ya kan? Kan orang Arab tuh kayak itu aja, orang Arab, nya bini itu kata begawi, nya di kamar aja. Gini mun gawian beratan bini beri maras bini ya Allah. Kada pernah mengambil hati. Jadi bila diantari makan oleh Sayyidah Khadijah, dimakan Nabi kah? Kada kah? Kada mengambil hati. Nah, ini contoh perempuan yang ikhlas. Dahanlah bini-bini kita,
diberikan oleh Allah Ta'ala kekuatan zahir dan batin. Mudahan bini kita nanti tak kumpul lawan kita nanti di dalam syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahagia benar rumah tangga kita kayak Rasulullah. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, ulun hendak menyambung pembicaraan kita minggu kemarin tentang apa-apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang yang dimasukkan Allah ke dalam syurga. Semalam dalam Al-Quran surah Fatir ayat 34, Allah memberikan kepada orang yang dimasukkan ke dalam syurga, yaitu dihilangkan oleh Allah Ta'ala kesedihan, kadada duka cita. Wa qala alhamdulillahilladzi adhaba 'annal hazan inna rabbana laghafurun syakur. Mereka berkata, segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan bagi kami al-hazan, kesedihan. Jadi bila sudah masuk pada syurganya Allah, Allah akan menghilangkan bagi penduduk-penduduk di dalam syurga sedih. Jadi kada yang sedihnya dalam syurga tuh gembira terus, gembira terus, dada sedih. Yang sedih itu di dunia, dalam syurga gembira. Kada lagi bala dalam syurga tuh ada lagi berataan nikmat aja, berataan yang dimakan nikmat, yang diminum nikmat, berataan nikmat. Makanya Nabi Adam dalam riwayatnya itulah imbah diturunkan Allah Ta'ala itulah dari syurga ke dunia. Waktu di dalam syurga ujar Nabi Adam, kada kayak di dunia nih. Di syurga itu ujar Nabi Adam, geretek hati jatuh, hendak napa aja, ya kah? Hendak napa aja tah ada, geretek hati ya, terus sapi nama cari-cari, hendak bingka berendam, karena di dunia pernah makan bingka berendam, ya kah? Hendak bingka berendam, langsung ada, geretek hati ya. Hendak makan putri selat, wade-wade pengirakan, ya kah? Langsung ada, hendak ayam, hendak itik, hendak kambing kah? Geretek hati aja ada langsung, kadus sapi nang ngalih bacari-cari. Nah ulun kaingatan ujar abah guru Juhdin apa, makanya sidin bila hendak di surga tu nyaman, di dunia sin makan jangan berit, rasai ya sidin. Ikan bila makan sih ndak arit, orang makan buka puasa disurungi orang daging, badanai jauhakan. Napa pian? Pada bisa makan daging. Adalah yang lain kededa jurang. Hintalu pang hakon nampian, kada makan dia aku aja. Ini mengalihi banda saruan gini. Iya kah? Ada pinorang kayak itu. Makasiannya pian lah ajar. Ya kayaknya sudah kada itu beli lagi lah. Nih hakon berana makan, ada mau rasai. Ya memang ada orang pai memang lagi halus, memang makanannya ngintu aja. Ngintu aja makanannya. Ada mau makan yang lain. Sampai ke Tuhan, dasar ka itu juga ujar guru Judi, rasai. Ya kan? Kenapa disuruh merasai di dunia nih? Kena jasidin bila masuk ke dalam syurga banyak kehendak.
hendak ini, hendak ini, hendak ini, hendak ini. Kenapa? Karena pada merasai. Di dunia hingga makan iwak karing, hingga iwak karing, hingga iwak karing, hingga iwak karing. Maulah karena di surga simbak hendak yang lain-lain. Iwak karing terus. Teng iwak karing, teng iwak karing. Kenapa? Itu pambar dirasai. Ulun ibah mendengar guru pandir kayak itu bujur-jujur matiku. Ulun termasuk ngalih biar makan. Ibu masuk ngalih. Ulun bila bersahur nih, emangnya paling tahu sudah selera ulun paling katuju makan daging. Maka sehari-hari ini harus ada daging. Tapi dagingnya rasa pang macam-macam masakannya umanya tuh. Nah, subuh tadi masak habang, ya kah? Malamnya tuh bistek, ya kah? Karena ulun ini memang disuruh dokter memang suruh banyakin makan konsumsi daging. Karena ulun ini penderita darah rendah. Nah, darah rendah ini tenyaman liur. Tenyaman liur. Disuruh makan kambing bagus, ya kah? Nah hari ini kambing hantop aja, nyaman, dasar bujur nyaman. Jadi makanannya daging, susu, kan? Cukup aja dulu tuh daging, susu, ya kah? Susu bujuran banget, ya kah? Nah. Jadi bila makanan pinaan itu kadang-kadang tapi hakon ulun mereka ya ada kadang-kadang disuruh orang mereka ya apa? Jadi pasta tuh nah. Ya kah? Nah, banyak ringan bila saruan yang pindah yang makanan yang pinaan itu. Masuknya makan wah ini tuh kayak pizza tuh nah. Nah, ada bisa. Pizza. Ya kah? Rasaku pizza tuh nyaman lempeng. Cuma kakanakan itu juga benar bisa tuh. Kita yang tuh hari dasar lempeng ya bang lah. Mun kakanakan dasar pizzanya, harat mana liur. Kan ulun di rumah berdua gitu. Oh pizza berabot, ulah kan lempeng. Ada raninya, lain selera, ya kah? Minuman wah ini pina boba, oh ini kanakan, ya kah? Insyaallah. Itu di surga kita nyaman, maka hendak bila macam-macam dirasai. Tapi ketika turun ke dunia, nah ujar Nabi Adam lain sekalinya di dunia nih, paksa bercari, paksa berulah, maka hendak tuh, kenapa lagi? Masya Allah. Mudah-mudahan kita berdatani sebagai penghuni surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma jar Nabi kita yang puasa nih dirindukan surga bang, sudah dirindukan surga. Itu yang pertama, dihilangkan oleh Allah ta'ala kesedihan. Kemudian dalam Al-Quran surah Al-Hijr ayat 47, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Apa ujar Allah? Dan kami lenyapkan segala dendam di dalam hati mereka. Min ghillin, dendam. Ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Ikhwanan, sedang mereka merasa bersaudara. Ala sururin mutaqabilin, duduk berhadap-hadapan di atas dipan-dipan. Jadi orang dalam surga tu kadada pinaba musuh-musuhan, rakat dalam surga, dihilangkan oleh Allah Ta'ala di dalam hati dendam, kadada pinaba musuh-musuhan tu kadada. Ikhwanan, mereka merasa bersaudara. Nah Bapak Ibu, bila
hendak merasa akan nih kayak orang dalam surga ini, berusaha kita di dunia ini menghilangkan permusuhan, hapus di dalam hati kita sifat dendam. Nyakan dendam nih kayak ini, kalau dendam ini sesuatu yang ada di dalam hati, inya marah lawan orang dan inya hendak membalas lawan orang, itu dendam tuh. Bila hendak membalas tuh, nah itu dendam tuh. Pian kalau sifat dendam ini dipelihara, ada mau berusaha menghilangkan dendam tuh, pian kada harapan bahagia. Melihat orang tuh nah, kayak apa ngaran dendam di hati, hendak benar nih membalas nih lawan orang nih. Kalau kita hidup seperti itu, bermusuh-musuhan dengan orang, tidak mau berusaha menghilangkan dendam di dalam hati, kita kada harapan damai hidup nih. Enggak, hati ini pina nyarik, enggak, hati ini pina hendak membalas lawan orang, iya kah? Itu dendam tak? Hilangkan, usahakan hilangkan. Kayak apa caranya? Berusaha memaafkan kesalahan orang lain. Berusaha maafkan udah. Nabi itulah dalam riwayat, dulu ada seseorang sebelum inya masuk Islam bernama Wahsy bin Harb. Wahsy bin Harb. Wahsy bin Harb ini Bapak Ibu, sebelum inya masuk Islam, inya jadi budak. Jadi budak. Lalu tuannya berkata lawan inya ini, lawan Wahsy bin Harb ini, karena bila perang lawan pasukan Islam, ikam kawan nanti membunuh Hamzah bin Abdul Muttalib, ikam kena aku bebaskan dari budak. Memang keahliannya ini, Wahsy bin Harb ini ahli main tombak, dasar ahli. Jadi bila inya membidik itu pasti kena. Jadi jartuannya bila ikam kawam bunuh Hamzah bin Abdul Muttalib, paman Nabi nih. Hamzah bin Abdul Muttalib nih sidin andalan Nabi, sidin ahli strategi perang. Maka Hamzah itu kan singa, ya kah? Singa padang pasir ya. Hamzah bin Abdul Muttalib itu memang ditakuti oleh beberapa orang-orang kafir Quraisy. Lalu dihakuni oleh Wahsy bin Harb ini. Ketika terjadi perang, Wahsy bin Harb ini mengendap-endap mulai dari belakang, ambil membawa tombak, mengendap-endap dari belakang. Ini dasar anu ini model culas, ada wani, ya kan? Lain kisah Adi Armando. Adi Armando pulang tuh lah, Adi Armando. Ini kisah Ramin Adi Armando aja gini, ya kan? Ketika terjadi peperangan itu, mengendap-endap Wahsy bin Harb ini dari belakang melihat, nunggu aja nih. Mau dibaratkan wahyi ini, boy mau dengar nih istilahnya itu apa? Kalau orang pakai senjata tuh, bebahan yang penembak jitu tuh, ya kah? Penembak jitu tuh. Ini begana kadang-kadang di mana-mana aja,
tempat tina perang, tapi begana di mana kah? Meker. Siapa yang dikekernya tuh? Itu banyak banget sniper itu. Penembak jitu tuh. Ya seperti itulah inya. Lihat nunggu. Keluar Hamzah bin Abdul Muttalib. Ketika Hamzah bin Abdul Muttalib lengah dibidiknya, timbainya tembaknya itu karena dada. Artinya memang nih kalau ibaratkan bakalah nih kada jentel nih, kada berhadapan dari belakang nih menumbak. Lalu setelah terjadi peperangan itu dan Islam sudah meluas, Asbi bin Wahsi bin Harab ini takutan. Kalau misalnya dibalas oleh kaum muslimin, buka ke negara yang lain, ke Taif, buka ke Taif. Ternyata Taif jadi dikuasai oleh muslim, makinnya takutan. Ujar orang lawan inya, ikam bila hendak diampuni oleh Muhammad dan kaum muslimin, kamu masuk Islam. Bila ikam kada Islam, kada harapan ikam aman. Biar kemana aja buka ikam. Iya kah? Nabi pun imbah tahu tuh Hamzah bin Abdul Muttalib diperlakukan seperti itu, sedih Nabi. Ngaran paman sakanya musuh kayak itu, tahu Nabi pelakunya nih Wahsi bin Harab ini. Datang Wahsi bin Harab lawan Rasulullah di Madinah, wani cangang Nabi. Itu sifat manusia Nabi, memang wajar aja Nabi, wajar sih ini istilahnya sifatnya sarik nih lawan orang nih. Wahsi bin Harab ini hendak masuk Islam, lalu masuk ke dalam Islam, diislamkan oleh Nabi. Cuma ujar Nabi, ikam jangan di hadapan aku, ikam jangan bertampai lawan aku. Bukan Nabi dendam, kada. Nabi orangnya pemaaf. Nabi itu orangnya luar biasa pemaaf. Cuma kelakuan yang ini bahari ini nah, ya kah? Kayak itu perlakuan Hamzah bin Abdul Muttalib. Saking sedihnya Nabi, ikam jangan di hadapan aku, di belakang aku aja. Aku bila melihatmu hanyawa, aku keingatan Hamzah bin Abdul Muttalib kayak itu. Nabi kada dendam, kada. Nabi pemaaf orangnya, cuma melihat kelakuan yang itu nah, yang di hadapanku je Nabi ikam. Mulai saat itu Wahsi bin Harab ini berusaha kayak apa dosa-dosanya yang terdahulu membunuh Hamzah bin Abdul Muttalib diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan mendapatkan keridhaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya dalam zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, ketika terjadi pemberontakan Musailimah Al-Kadzab, nabi palsu, disuruh orang-orang memerangi Musailimah Al-Kadzab. Nah di sini Wahsi bin Harab ini, nah ini pas nih aku nih, ini pas kena aku nih membalas kelakuanku bahari, lalu berusaha hendak membunuh Musailamah Al-Kadzab, nabi palsu di zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dan riwayatnya terkabul, mati Musailamah Al-Kadzab di tangan Wahsi bin Harab ini. Ini dalam sejarahnya tuh seorang pembunuh asalnya masuk surga. Siapa? Wahsi bin Harab. Nah, jadi memang berat kalau menghilangkan dendam. Tapi kalau kita bisa menjadi orang yang suka pemaaf, belajar untuk memaafkan kesalahan orang lain, ya kan? Jangan dendam, itu calon penghuninya surga Allah Subhanahu wa ta'ala.
babinian tulah sarik lawan laki misalnya. Kenapa? Laki misalnya babini kada bapadah, ya kah? Oma sariknya bini. Ujar yang laki men aku bapadah, umanya kamu kada harapan mejinakan. Jaka bapadah bedahulu. Masalah diizinkan kada itu urusan kaina bapadah dulu. Ngasarik bener lawan laki, hendak dirongkaunya laki, ya kah? Ini rata-rata bini itu ada hakun, laki itu bini, tidak tahu lah di sini. Rata-rata ayah udah maunya, ya kah? Cuma mungkin laki itu sadar, adalah laki itu sadar. Nah, lu ada hilum binian lah. Ulun bukannya pengalaman, karena cuma banyak jamaah berkisah yang banyak yang tak pelanjur babini adalah yang tak pelanjur babini. Nah, mungkin kedabrataan dia pang. Cuma ada bapandiran ulun yang sudah pelanjur. Bagus yang ada juga guru aja. Bagus yang ada juga pian aja. Kalau ini merasai aja, merasai. Kata-kata merasai itu ya, merasai. Sekalinya guru aja, bagus yang ada juga, kada yang pina tanyaman yang ada juga, ini sama aja guru aja. Cuma paling bagus serbini seorang terdahulu juga aja. Nah ya kah? Ini bisa aja lakian tuh sadarnya. Hanya wajar aja bila hanya kawin tuh kan pada kayak pina asik, ya kalah pina ya ngaran orang hanya kawin tuh. Pina nyaman tuh bang ya lo serba indah. Cuma lihatnya setahun 2 tahun itu keluar karena yang pina aslinya tuh, ya kan? Dahulu aja bini pamamayan, sakainya dapat bini yang kedua nih lebih pamamayan lagi. Hanya tahu sakalinya bini ku pamamayan bahari itu anu kadep sebanding lo yang ini. Artinya terbagus biniku terdahulu banyak kisah kayak itu lalu sadar, ya kan? Ujar LP Sukais ujar LP Sukais itu karena burung itu akan kembali juga pada sarangnya. Ujar LP bang lah sadar lagi minta maaf lawan bini ya aku hilap banyak sakanya ikam ni dasar kada duanya nyaman pandir nyaman bapandir waktu pina jaya bine pina bangkrot nyewa bulek atau sehat bina nom bagaring aku benggadoh ujar bini toha, iya kah? Lalu laki ini minta maaf, aku minta maaf umumnya adalah ikhlas aku lillahi ta'ala, aku minta maaf atas kesalahanku bahari menjelang Idul Fitri ini nah. Oh iya kah? Kayak apa mau laki sudah ikhlas minta maaf, maafi, ya kah? Untung burung mau kembali ke sarangnya, ya kah? Jangan dendam tuh dipelihara. Yang mana pian bapandir, pian lelakian. Nah kayak apa lagi? Iya kah? Setiap orang pasti ada kesalahan. Manusia tempat salah dan khilaf. Tapi kalau ada kesalahan, minta ampun lawan Allah, minta halal, minta redha lawan makhluk. Mudahnya kita inilah diberikan oleh Allah Ta'ala kelapangan di dalam hati, mau memaafkan kesalahan orang lain. Memang berat bang itu, berat bang. Merancak ulama dah ibu-ibu nih minta maaf lah karena ulun dirancak pembacaan ibu-ibu. Ya kok bila memaafkan tuh, bujur-bujur. Ini kadang-kadang wah ini memberi maaf, tapi kadang-kadang dikuyanya pulang, ya kah? Dibulikinya pulang. Kejadian tuh bahagia 20 tahun yang bahari dah. Tapi hingga katuju mengucik-ngucikin dah. Kadingat kah?
Kongkaina kalakon bahari kita mah aja laki ya Allah ngintu pulang di kuya maunya aja laki maka aku sudah minta ampun. Luka di badan bahai kawa diobati, kalau luka di dalam hati bahai malah ya ini mau bener juga ini iya kak bujur cuma mun kakak itu terus iya kak sedikit dikuya berusaha kita melampangkan hati kita. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah. Nah, sangat tujuh dah. Dikit nah hadis Nabi karena sambung minggu kedua. Ada seseorang laki-laki datang kepada Rasulullah. Apa ujar una ini? Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inni la asumu illa syahra. Wahai Rasulullah, ulun ini tidaklah berpuasa kecuali bulan Ramadhan. La azidu alaih, dan ulun kada menambahi daripada yang wajib minta. Jadi bulan Ramadan jadi gawinya puasa 6 kada, Senin Kamis kada, yang sunat-sunatnya kada, wajibnya aja. Wala usalliya illa al-khamsa wala azidu alaiha, dan ulun kada mengerjakan sembahyang kecuali yang 5 waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Itu jadi gawinya. Wala azidu alaiha, dan ulun kada menambahi daripada yang wajib minta. Ini sunat-sunatnya kada pikau menggawi juga. Walaisa lillahi fi mali sadaqatun, dan tidaklah di dalam hartaku ini sedekah wajib, ada kau berzakat juga, ada kau berzakat. Duit kedede mana zakati, malah bertulis berhak menerima zakat ya. Mustahik, iya kah? Mustahik. Nah, sugih-sugih bagus bulan Ramadan ini berzakat, ya kah? Kaliannya 70 kali. Wala hajjun, dan tidak jua kawa mengerjakan haji, wala tatawu'un, dan mengerjakan ibadah-ibadah yang sunnat. Puasa yang wajibnya aja, sembahyang yang wajibnya aja, berzakat kada kawa, berhaji kada kawa, ya kah? Sunat-sunatnya ada kawa juga. Aina ana idza mittu, bila ulun meninggal dunia di mana ulun ni bandak? Yang ibadah yang pinah yang wajibnya aja nih. Bila ulun meninggal wahai Rasulullah, kayak apa ulun nih? Yang wajib-wajibnya aja ulun gawi. Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qala, Nabi tersenyum. Tawan Nabi. Anjir Nabi demati Nabi ini ada aja orang yang tina ka ini, ya kah? Dipadahkan pangulir, ya kah itu Kang. Tapi untung aja menggawi. Ya kalau artinya nih modal aja gini. Dibaratkan pedagang nih modal aja gini. Yang wajib-wajibnya aja. Di mana ulun bila meninggal dunia bila bermodal kayak itu, maksudnya nih kawajok apa jangan masuk surga nih nah. Nah jadi pak urusan ibadah nih ujar guru Juni kada kawa dipaksa-paksa. Kalau ulangnya minggu itu pada hela. Urusan ibadah nih kada kawa dipaksa-paksa. Inya tergantung iman kepada Allah. Bila imannya kuat, ibadahnya kuat. Orang puasa nih kuat kenapa? Bahkan sunat-sunatnya kuat, Senin, Kamis, bahkan puasa yang pina bahalat hari itu, ya kah? Sehari puasa, sehari kada, sehari puasa, sehari kada, ada aja tahan. Bahkan
ada yang tahan, yang puasa mulai Rajab tadi, Rajab, Sa'ban, Ramadan, 3 bulan tahan. Kenapa? Imannya kuat. Kalau imannya kada kuat, hanyar sehari puasa. Sudah betakon dah, pabida hari raya. Saking kulirnya toh, ya kah? Ini aja bulan puasa, guring aja. Jaka mengaji kah? Jaka pina napa ka digawin bani pahala? Rugi nyawa. Bamamai-mamai toh. Kada kau dipaksa. Iya kah? Kada kau dipaksa. Jadi mungkin kita urusan kayak ini Pak, memang kayak itu Bang sudah. Ya kah? Kalau kita diberikan oleh Allah Ta'ala seperti ini, tapi lawan orang, lawan bini, lawan anak, kada kawa kita maksa orang, hanya sekadar menghimbau aja. Ya kah? Paraknya aja rumah lah masjid, kada akun ke masjid. Ya kah? Kada kau dipaksa. Ya kah? Biar parak masjid mengkulir. Ya kalau balingkang haja misalnya ke masjid, tapi kulir, kada kau dipaksa. Makanya mun anjuran pemerintah misalnya polom mikrofon, sound system di masjid di GMT, ya kah? Diatur, yang nyaring aja tapi ke masjid. Maaflah. Hanya kan apa aja daerah kita nih kan apa, ya kah? Kan didorong sariknya, mikrofon nyaring, gimiti hapian, nyaring jabuhannya, ya kah? Kawa itu urusan yang itu merasa ulun apa namanya tuh tergantung daerahnya, ya kah? Pin daerah kita ini coba aja menggimiti, nyaring aja buahnya. Buahnya ketujuh nyaring. Kenapa nyaring aja ngalih? Iya kah? Aina ana ida mitu. Wahai Rasulullah, bila ulun meninggal, di mana kira-kira ulun nih? Tersenyum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qala, Nabi berkata, Nabi bersabda, "Na'am," ujar Nabi. "Ma'i," ujar Nabi. Masya Allah. Ujar nama bahasa kita tuh inggih beuntungai. Ikam kenalon aku. Ikam kenalon aku. Artinya surga dah. Ya kah? Jadi kita jangan menyembati orang. Iya kah? Itu urusan masing-masing. Orang tapi hakun ke masjid, ayo serah aja ya kalau. Na'am ma'i, ujar Nabi. Ikam kena bersama aku ke dalam surga. Tapi ada hujungannya. Iza hafizka qalbaka minasnain, asalkan, ujar Nabi, ikam memelihara hati ikam dari 2 hal. Apa yang 2 hal itu? Kan ada pulang walisana kaminasnain, menjaga lisan ikam dari 2 hal. Apa itu? Wa ainaika minal ain minasnain, menjaga mata dari 2. Apa itu? Kena minggu kaina. Iya kah? Nya kah itu ada bersambung. Kayak sinetron juga, ya kah? Kan ikatan cinta tuh sampai hari ini kasih habisan. Pintar benar menyambung-nyambung, ya kah? Ceramah tuh kayak itu juga. Minta maaf, minta halal, minta redha. Kemudian kita diberikan oleh Allah Ta'ala umur panjang, disehatkan badan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan kita selamat dunia dan akhirat, diberikan keberkahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dunia dan akhirat, dikabulkan hajat-hajat kita dunia dan akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Minta maaf, minta halal, minta redha. Al-Fatihah. Wabillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma sir 'ayuba mu'allimi 'anna wa la tadhhab
بركات من رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. من شرقه